ايثما تسمثين ويقضى عندي توالين. السلام عليكم ورحمة الله. الزلف الأول مرحبا سي سوال ارتزرار ان المغاربية ثديان تبوساقين غد نغالة في ون يعني ثديان تقدران دي ثمورتنا الطليان تشود فشوي ضرون دي ثمورتنا غين يعني الفساد يقعون من ثقرية جز سيرتو ذي الوقفة ان دا قلوا يقلا مس عبد العزيز بوتفليقة ذا سلوي نتقذو ذا غد نغالة في الفساد يقين الله فرقي خوص مقارن سايبام سوناتراك يتكذيس فريد بجاوين طفن فلاس ذين يعني ثاغدام تن على جوستيس نطليان التريبيونال ميلانو 5 سنين نلحبس ولكن الحاجة تصيدي هضرون فلاس يعني وقد يتبعان الله في راقين نند باللي أنداث اللي سم من شاكيب خليل لنتي قلان ذي مضبار ذي الوقت أندا إثضارا ذي أنتاقي ود نغال أمخي عوم الفساد ذي ثمورتنا يثاقي راقين زرا يعني توكسان كرا الجنرالات يقدران ذي الأرمية مقارن لابيرج ميليتير سواء يعني ام خالد قرنو هنيك سنت خطر يعني ام ضبرنا قال العسكرنا لي جينيرو كان مقارن ذي الفساد ديال لا كوربسيون لا ليت اونتي كوربسيون اذن سلا هضرن فلاس يعني كيراني مضبرن سورتو يعني ثسلويت انت مورث للجزائر ادنوغل ذا شو خدم يعني الفساد اللي تمورث النا خسر عند بودر غولس ثمورث النا دوكي يعني ثم سير ثلاث نهضر في الاساس ساكيم قبل ادن بذو وكذلك كيو الحرميد نعرض ساكيم روح كان ادن وليد تقرير يتخدم النصير مزاوي وادنوغل الغورو أخم نشرا عن ميلانو يحكي مغا فريد بجاوي غس 5 غيس كواسن نلحبس أيا قيام بعد ميث صوت تغذمت نوت مورثا كي غار تسفو ثاثي مينوثن دي تمسان لتن أني سايبام أو ساني عدن سوكا فريد بجاوي تثبت فلاس التهمة لمعنى غيني سوها من دي تمسان تاكي ذاك كنو لاش ذا شو غدي تسوا فذرن غافين يعني نشاكي بخليل إمي غولاد نتسا يسعى غفوس ويتواجف ذا دي سميس دي الشرع أدن سمحتي ذاك البحث ذي شرع عن ميلانو يفدا ذي زوجلاف وحداش عطاس قسمة وندي غلين نما ذي ثمورث الناغة ما ذي ثمورث نطليان فريد بجاوي ياكل شاكيب خليل فغن ثمورث فريد ديوغالارا ما إلا غض شاكيب خليل يعاود يشمد ذي زوجلاف و 16 الرانتيد إيمي بدلن لومور نتسارثيث ذو النار نالزاير بونتي دي وكينا تي دهقيني تفرانت نو سروين زوجلاف و 19 عطاسي قوالان ذاكن أدي سفد دي مانيس أمي ما كناش ما أوري ضريا ثمسالة الفساد ذي ثمورث الناغ ماشي تسيني نزمرد نحصار ذي سين واسميون ثمورث سلكمالي حكميتو ذا فونغور نسعين الشرعية ذي سوديوين الدولة مرة لحون صار شوى اتسجعلت سفساد ناكني سن يهوى وريلي ورثني حسفن إيمين غذري من ثني ثني فاغذمت ثني ثني سعان الحصنة اتسخلن أشكر ناصر مزاوية في تقريرها كي أدنو غالا في خريس قسيين يديو سان ذي تقرير ناصر مزاوية مخي زمال الحال يعني أي غارو دي في غارة اللي سمن شاكيب خليل لأنه قادر دي قارن باللي زمال الحال هذه اللي من زمال أدنيني يعني أن إيفونتويال كونديدا يثفران تنزوج ألاف و 19 خاصة كان يسميسي في غد ذي الوقت ني أين ذي ثغم سنة مورث الجزائر سلقوا باللي يخشم ذي الفساد ولاد نتا وثوا شولث ينس سلفرحي مقرن يقول لك نغلى كيدي الاستوديو مثنى سعيد داكنين ذا مغناس نتسرثيث ذيون يقدشن زرفان بومذان سعيد السلام عليكم مازل فلاك السلام عليكم مازل فلاون بونسوار تو لوموند تنميرت نون مي دار ضمي وكنا دنس قردش كرا تمسالي ذون فرحه غطاس طاس ايمايلي كيني هكذا تحسن موسي ان فرير دو لا في ان فرير دو كومبا كيلكان كجابريسي انورميمون كي غراس ا لوي جابرون تو لي جور Je suis tout aussi heureux d'être avec M. Amoukran, avec lequel j'ai partagé des années de lutte et de combat sur le terrain, sans relâche. Je suis vraiment très content. تزوار غي ذا فين بقي ونين ساعه ساقي نسعي ام كي دي نغمه نح سعيد دكتور ام قران الخضار مديم زبار ذا كبر جيل جديد هذه اللي كي نغسل الجزائر سل سكايب دكتور ام قران الخضار السلام عليكم مازل الفلاح وعليكم السلام أزوف له نزول لك ما سعيد عطاسي الله ضحك نيكي وإن شاء الله مازال لك نبقى لكم كونتينيو ومن نوريز الصمدان أن سوطوك سي نبقاوني في الحرمان سوطوك سي جاريين وين كيني صلفا حمقران يتفكي راكي وني في ديالينا يا خطر نزرع سوا ولاكي سوا ونتللي إن زمر أن زيزا كنقارن داش داش هاسا أمنوناكي إوا كنا نصيغو إن شاء الله أثل اللي غير موثنا
يعطيك الصحة مس مقرن هادو غالا غرغورك مك يدينا كمثنا السعيدة هادي اللي كيدنا حسن موسي يونيك تواسن داني كتشم دي ثانية انت انا امو سناود انت دامسان ايكونوميست دي يوني قلان ولاد انت قريب 10 سنين دي مدبر دي يعني ثاكوباني تنسونا تراك حسن موسي السلام عليكم ازول فلاه ازول نصر ايبي ازول l'ensemble des Algériens qui nous écoutent en ce moment. Et je n'hésiterai pas, en les années, à vous dire combien je suis heureux de me retrouver avec mes deux grands amis, je dirais même frères, Saïd Aklin et Amkoué Bokhtar Amkouran depuis Alger. Je dirais deux grands hommes, deux grands humanistes, deux grands patriotes et deux honnêtes hommes avec lesquels l'Algérie peut compter. يعطيك الصحة حسن أجمع. قيمي كيدنا سعيد هذا بدون سيسك يعني عندنا غالة في لافيراكي التصيق تخثن أول فلاس نهضر دا التصيق أكيد يتهزر في المغارب يدي ثاقاريكي في الفساد يقعوا من اللي تمور الجزائر ولكن لافيراكي يعني على حساب لو تريبيونال ميلون في يعني تمور الطليان ثورة سوفغد الحكم خمس سنين الحبس فريد بجاوي انت يعني فقد سميس ديال لافيراكيس القوة ضغن ولكن اسقسي مقران عند اسم نشاكيب خليل نزرب بلي لافيراكيس سناتاس يعني دي مليون دورو كي اون ايتي ديتورني ديال لافيراكين سايبام سوناتراك ثقسي تاكي ولزميرير سيدني كسي لا ناتور دو ريجيم لا ناتور دو ريجيم من الجزائر سي ان ريجيم qui agit par le réflexe de voleur et l'instinct du criminel. Qui est Bdjawi? Bdjawi, c'est le neveu de l'ancien ministre Mohamed Bdjawi. Qui est Shakib Khalil? Shakib Khalil, je vais donner deux indicateurs de cet homme que je qualifierai par la suite de ce qu'il est, de la basse besogne qu'il est. Shakib Khalil, c'est quelqu'un pour lequel le FLN a payé des études. Si aujourd'hui il se vante d'avoir des diplômes, c'est pas le FLN actuel d'Ould Abbas. Pas le FLN actuel de Guignol, le vrai FLN. Le FLN qui a libéré l'Algérie, non pas celui qui est en train de construire le lit de toutes les traîtrises. Le deuxième indicateur que je vais donner sur Shakib Khalil, il était ministre d'un des pôles les plus stratégiques du pays. Nous savons tous que l'Algérie, l'organe vital, l'organe économique vital de l'Algérie, c'est les hydrocarbures. Par conséquent, le ministre de l'énergie et des hydrocarbures, c'est lui qui détient la vie ou la mort de ce pays. C'est un secteur stratégique. D'ailleurs, même si l'économiste Mekarad et l'économie, il y a tous les secteurs stratégiques d'une économie ne doivent pas être privatisés. Bdjawi est condamné. Au nom de quoi il est condamné? Au nom des pots de vin qui ont servi l'obtention, bouinde les marchés d'Ilzaïr pour l'exploitation d'un grand gisement de gaz de 2007 à 2010, d'un montant entre 8 milliards et 10 milliards de dollars. Et le pot de vin, il était presque 200 millions de dollars. 193 millions d'euros. C'est-à-dire 193 millions d'euros, c'est ce qu'on dit. Moi, je pense que dans toute cette histoire, d'ailleurs, M. Shakib, si demain il y a une justice indépendante en Algérie, on ne va pas l'accueillir dans les Zaouïa. Rachida, un artiste populaire, n'a pas été accueilli par les officiels. Quand Shakib Khalil est revenu en Algérie,
Il a été accueilli à l'aéroport d'Oran par des officiels. Voici là où on est arrivé. Et il paraît, vous me permettez de mélanger un peu, pour dire de quoi est ce régime, pourquoi je qualifie ce régime de brigand, de l'instinct de voleur, de l'instinct de criminel et de réflexe de voleur. Il paraît que la femme du ministre de la Santé est accouchée à Paris. Si tel est le cas, ce ministre doit avoir la dignité et l'honnêteté de démissionner à l'instant où je le dis. Si maintenant, j'irai encore beaucoup plus loin, si maintenant, on a vu qu'il y a des remous dans des institutions, si maintenant réellement cette institution, je parle bien de l'institution du commandement militaire, si maintenant le commandement militaire pense les intérêts du pays, ce ministre ne doit pas rester encore un quart d'heure à la tête de son ministère. Et Chekib Khalil, parce que quand on dit Bjaoui, on n'entendra jamais. Ça, c'est des trucs qui se passent. Un ministre ne va jamais se mettre au devant des choses pour pouvoir faire de lui-même ou toucher de lui-même un pot de vin, sauf d'une façon détournée. Bjaoui, c'est un homme de main. Bjaoui, c'est un homme de main de quelqu'un qui a... Comment faciliter? Comment Bjaoui a pu être le conseiller? Par quelles compétences? C'est pour dire que voici, c'est un régime. Bjaoui, c'est le neveu d'un autre Bjaoui. Et ce Bjaoui, il connaît Chekib. Et Chekib, c'est la traîtrise vis-à-vis de l'Amérique, pour l'Amérique, pour les États-Unis. Et donc tout ça pour dire que le grand danger... Il y avait tout un système de corruption qui était mis en place. Exactement. Exactement. C'est-à-dire la corruption et l'impunité sont des leviers de pouvoir en Algérie. C'est-à-dire celui qui a la corruption et l'impunité, c'est lui qui va détenir le pouvoir en Algérie. Très bien. Je vais terminer juste avec une phrase. Je vais terminer juste avec une phrase. Qu'est-ce qu'il a déclaré? Alladhi shakaba al-Jazair, parce qu'actuellement, on ne parle plus de voler. On parle shakaba. Voler va être transformé par shakaba. Donc, l'Algérie, il a déclaré une chose. Il a fait une grande corrélation dans son cerveau détourné, mal tourné, on dit une forte corrélation entre le terrorisme et la croissance. Il avait dit que dans les pays, là où il y a le terrorisme, il y a de la croissance. Il a cité la Tunisie. La Tunisie est un pays frère. Le peuple tunisien est un peuple frère. La Tunisie est intouchable. La Tunisie, elle a participé à l'indépendance de l'Algérie. La deuxième des choses qu'il avait dit, celui qui va maîtriser les marchés de la coke, c'est-à-dire celui qui va avoir de la drogue, c'est un facteur de croissance. Et il a cité le Maroc. Le Maroc est un pays frère. Le peuple marocain est intouchable. L'Afrique du Nord des peuples est un impératif historique. Si nous voulons, si la rive sud de la Méditerranée veut s'épanouir, veut progresser, veut exister dans le cadre d'une intégration internationale, et il y a un seul impératif, c'est l'Afrique du Nord des peuples. Voici... Très bien. ما سمقرا الخضارة دوغار أرغورك يعني سليضي مثلا سعيد ناقد يعني لا كوريبسيون et l'impunité, c'est le levier du pouvoir en Algérie. Mais tu vois, que tu n'as pas fait la SAIPEM, son attaque, de 5 ans, Farid Bjaoui, ou Farid Bjaoui, peut-être c'est juste un petit acteur par rapport au système qui était en place, le système de corruption. سيد سغمة يعني أنا إمس لين وما سعيد ذوي القطيع أنا بفوض نسفل هذا شادنا ننكسن مي بصح هذا بويا كي يعني انا مصباط عليه هنا اللي سينا الواد الساقية عشان يسقسنا يا يبنى سيجدو زنطة فرضا إلى باسي لا ريبوبليك دو لا كوربسيون
زرانم كده فنون في جدود يعنيين في لامن غوغرنانس الانستالاتان لاميديو كريتي لانكمبتانس لابيروكراسي وانشتغل كليكين اكجان الارمين اصاب نشتغين فاكوه بامكنا اللو نورماليزي اللو انستيتيوناليزي مدنو غالف فزيان بسان زران مفت جاوي يعنيين يعني كما كنتي دينا درجة بوفوز يعني سيت ان اوم دو ما اوريت كيما نيكسون اباك نيكساي تاما اون زالارا سيت ان ميديا تاعنا مك ارجا جوريت كينريك كوبانينا كين بترول زين انطاليان يعني حكم من فلاس ما غير ما كنش تجي واحد ما ولاش وين الا فلاس قروي قروي عدد من انت ربع تاجين مقراضه اللي مقرانين زادي اتدني نيغ الناس ديجا الشاكي بخليدي قلاني الوقت النيغ مادام الا انا غلات الانرجي او ميم طو الا بي دي جي دو سون اتراك يعني استثناءات غرامه ميك بشكل نيكي ولاش الحاج هاشم ولا نجري فاسني نس اتاش اكيد نقارن كونيغ اتولى بشوم او يعني نسب شاكي بخليل فرنسا اما كني كيما زاكي ما فاش الوقت نتموت انا هدف ونتموت وهم في اللاس شميت دي بغا اتي ديال ما ماذاش بحال سالتنا صافرنوز بنت الزوايا بنت الزوايني وكني كيما ادي مثلا دي خمتي لي كونفيرونس ويجي كدي اكسبرس اللاس اكغوم ما نتي حومانا ما كني غوم من خليفه ما كني غوم من غوله ما كني غوم من لي زافان بانما بايبرز ويجي يبقى باللي لو سياج اوفيسيال دو لا كوريبسيون ناسيونال اي انترناسيونال اي او نيفو دي بوفوار سنترال لو سيستيم بوتليقا سي لا باتي دينيني هكا السقوسان ما الا ترى انفلان ادنيني فين كي كبارون ودن سوال راه في الكلاسمون الجيري سيلون ترونسبارونسي انترناسيونال يعني لي كلاسمون كل كاين زرا باللي اقلا جن الكوره اي جن الحال باللي تموت النار في الحوم السفر في الحوم في الخداع اما كني كي غمتيك يبقى الحال باللي السكوسان مادام يعني لاجوندا دي بوفوار راه تزال انا راه خدمت أمس يعني أراك ملن فقر وانسن ومانتنون الستاتيو كوهجين ومانتنون أنفي بوتفليقا نغا سكي رسمبلري أو سيستم بوتفليقا نغا سيستم تكور دونك انشتدين يعني يسفى إفغد يعني بالحاجة أرى يرنون يعني يعني قوينة كوكو يقول زوج زوج النار أما كنين اللي سيقوم كوتو يقول ويجي تخلصان من بس كنين كي مدنا في فرات الظلام بشو أن بو لوتي كونتر لا كوروبسيون نغا لوتي كونتر سي مال فراسي بريغان ك سيليا ديموكراسي s'il y a installation de la démocratie avec une justice indépendante. Mais à quel point elle se mêle, il y a même une certaine complicité internationale, Madame Zran, mais là, c'est un devoir, on va aucun à quel point à ma frappe, donc il faut que le ciel s'y a, et ça, oui, nous, il m'a fallu un temps, كميل ان يعني يستفيد انسان ان دام اهني دوقع على ما لغا قرضان يتموت داقا نتموت ما اخر سمني بان يعني ما بقدود النا اني نشعب انه مي المصالح نتمور انسد طريب يا قيمي كاين غمسة مخرى الخضر انو روح حرق مثلا حسن موسي اقلان دي الكندا الدنيا بلي حسن موسي لا دي مذبار يعني ان كادر دي سونا تراك عدان 10 سنين مس حسن موسى عسامين كثيكلت النظام يعني مدن هالدار مس ام قران الخضر يهضر دان لو سيستيم بوتفليقه وانت يوصفي تيد باللي سي تان سيستيم دو كوربسيون ولكن مدن هالدار دكا في اون افير يكتوقثن وول فلاس اون بارل دو بريسك 200 ميل دورو يعني دو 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 بو دو فان دي لافيرا كي ساي بام سون اتراك عند ثغال سون اتراك يزما الحال سي تو تان سيستيم دو كوربسيون qui nourrit يعني, la clientèle autour et faire يعني, marcher le service ou le pouvoir. Chini, يعني, autant que quand c'est un cadre, يعني, quelle est votre lecture par rapport à ce système de corruption qui l'a dit son attrait
وي انكور فوا زول لي بغاتش نشيل الكليه سولي فلون الكليه كلها الى عندنا حتى انا صار انا كندينا انا طرامي سعيد انا طرامي الحضرم كرونوسي لا كوريبسيون اي لامبونيتي اي فون لا سوب كوتيديان دو بوفوار الجيريان سون سلا وليش تاع شو خدم النظام فوا الى انا غادي غادي نسمح حتى شويه على كل حال لونطون طول طون قالوا لنا يفهمنا ونفهمي ثنكوني ولي في غير جابوا هادي كان كما لمنا كاين انتر قوسين انتر جيمي يقلدها نقلد سو بايكينغ بلا فيني بلا كوريبسيون ا لونغر دو طون سون اتراك كاين سون اتراك لا غينا نخدم غينا نسنيت سون ا كوميم اوكيبي ان سيرتان نومبر دو ريسبونسابيليتي بلاك باسكو تسمح سنارا بلاك باسكو كان راه الراي يسيب مرولا دوراني ظن نخدم لان خدم لي بوجون دمور اني ظن سي سي لا ريزون بور لاكيل 90% اللي ني غراني سان لي كي بومي سان لي كي كي دمورس فريكي فريكي ما راكينين تخدموا غير ايروبور اغريس ماسكارا لازم تنير الايروبور اغريس ماسكارا نسير ابسولومون اريا سمح لي فاش في سوجي ما راك ديني سي بوليتيك باسكو كيما تنشاد لي نهار تقول لي شاد لي يرحم ربي على كل حال شاد لي إلي دو ماسكارا إلي دو غريس يفهم فيها ان ايروبور ودي خيمارا سكون سون اتراك سي لا فاش الي دو توت نتموت من غير كل دين سوا كي تعاش الجزائر بلا سون اتراك اون تري اون لو برودوي ابسوليمون ريان اون اكسبورت ابسوليمون ريان دور دو بترول دونك باش هادي في الزروج ما بليك مثلا ان سون اتراك داير بيتشان الجدود داير بيشار بين عينيك لانه فاش داو الكال اي نظام كيما علمنا كاين ازاب واقي تكون تمول 662 سا وصار باش يخدم يخدم النظام يا هو يا با دوزين يا با برودكسيون يا ابسوليمون ريان وتعاود غير السوار نتا لوفتاجين يمو خارجين انتر اوتر خالد بشاوي حق وراكين وعياد qui nous ont escroqués parce que le peuple ukrainien se condamne à la justice italienne sans racine à la pourquoi parce que la Saipem, l'entreprise italienne a gagné, c'était à 5 000 pots de vin. Chacun avait la Saipem, mais c'est où les marchés, les dismous maintenant. Pour la justice italienne a gagné, c'est une question de la Hamsin et la Hamsin. Fernand Larnis, qui a un mouahad de Hamsin et la Hamsin, il a donné plus tard, il m'a allemand. La société, la Saipan, le directeur général, le PDG, le directeur financier, donc ils ont pris aussi de la France. Voilà, j'ai retenu. Parce que j'ai ma question, les pots de vingue, ils profitaient du son, M. Bichawing, le signe de la Guinness. Enfin, ça, c'est parce que c'est une technique qui va pas me poser un hasard. Pourquoi tout ce temps-là, comme si nous avons fait un nouveau logis, c'est Daniel, décidé que ça nous a dit. Hachimich Hatib Khalil n'a jamais été inquiété alors qu'il était PDG de son attraque au moment des faits. Et que Farid Bjaoui était un Makindina al-Khazara al-Mukhran, était son homme de confiance. Rappelons que le montant du marché Makindina, il dépasse la conquête somme de 8 milliards de dollars. Et donc, M. Khalil, on est conscient de l'importance des contrats. Mais pourquoi le marché, la justice a abandonné la poursuite contre Khalil en 2013? Assumez la Sadir à Perkana à 200 millions d'euros de pots de vin, parce qu'il y a plus que cela. Il y a plus que cela. On se demande où est la différence. Selon la lecture, il nous tient un affaire de cette affaire scabreuse. Je dirais qu'il devrait certainement y avoir d'autres personnalités algériennes d'impliquer, et ça nous fait dire, à commencer bien sûr par Chakib Khalil, et que des ententes secrètes. Ils ont abordé le point qui est notre ami Amkoura Mouhdar quand il avait dit qu'il y a une implication des États étrangers dans cette affaire. Oui, il va y en avoir. Parce qu'à un haut niveau, parce que sûrement les ententes que l'Algérie, l'Italienne, l'Américaine, moi je vais dire le chat un chat, il va y avoir certainement des ententes l'Algérie, l'Italie et les USA, des ententes, mais ça je vais dire ce lien. حسن أجمع سمحنا غا حسن يعني اون دو مال بالك يام تي بروبليم ديال لا كومونيكاسيون يدخل يتمثل ديال لا ريجي اك دعيو يعني بور ايتابلير
امكي لاق الحل لا كومونيكاسيون كي ديك هاد نوغال غورك سعيد دوغال غروك اذا قال لي بلاطو يعني مدنا هضره في الفساد ولادي ثغيره يا قال الفساد امكي قعوم دي ثمرثنا نهضرد يعني هضرات يمكن لي ثمزوارو اف لي جينيرو كي ايتي يعني لي موجي سوا ديزون بالك تقارنوا هني بلي سون ليا دي زافير اي سا سا رونتر دون لا لوت انتي كوربسيون إد سوفرون ثغيري ياكي ولا ناد وكذا يا دي زوبسيرفاتور راه هضرون باللي زعما الحاله هذه اللي لو سلوغون دو سانكيام موندا لوت اونتي كوربسيون يعني ما نولي لو دوغري دو كوربسيون سي الجهه وكذا اذا شو تقارن نهني ميم لي ثغيري ياكي ولا دي لابريس بارابور سكي ايتي دي ا لا فامي دو زوخ يعني ميس ادغواليس يليس اون بارل دي ميليي دو مليار يعني دو ريستا فيريفي تو سا بار لا جوستيس ولكن سي دي ديكلاراسيون كي اون ايتي في بار ان جورنال الجيريان يعني اندرت الحول الجزائر ديال الحنايك زرنا نصار الله مزرغ يعني ما ديني انا كي هو كي يقهرن في من انت يوجدوا تمورث امش انت ذا ما خورم قران ذا ما خورم قران وين هي خورن تي من انت celui qui va voler la souveraineté populaire c'est l'un des plus grands vols donc ça c'est le premier élément le deuxième élément ishbed rabbi Il a été condamné pour vol. Il court déjà. Et où est-ce qu'il fait ? Même s'il luttait alors que c'est lui qui a institué. Ce sont leurs services, c'est les services du système et du régime. Bien que, il y a des blics depuis l'indépendance confisquée et même avant l'indépendance, ça c'est l'histoire qui va en parler, d'un zéro yara d'erdanam, c'est l'angle de Gugadagig de Founiyahkoum. اشو كان سي كل تاكي غير ميتوران يقول لنا طاس قدري من ستادير الي بروبورسيونيل على لارجون كي رونتر اي واكين يستخدم يدري من اكين بور سو مانتونير اون بلاس يستخدم يدري من اكين بور كلوشارديزي لا سوسيتي يستخدم يدري من اكين بور كري دي سيستيم بور بور امك فامي يدمك سي السول بيي او موند سينون تو لي بيي ديكتاتوريو غوندام من عشية وضحاها غير يد واس الدفاق وتلياردير ما تشو ملياردير اتلياردير الدفاق امسي انسي الدفاق حدا داقي انسي الدفاق تحكوت انسي الدفاق اللي كوني نفاقي انسي الدفاق ناكلي انسي اون بليس دو سا وكذا كذين كان عندي الدفاق البوشي عندي الدفاق البوشي عندي الدفاق الزوخ عندي الدفاق ناك وكذا كي تحقر دونك هو كي سي ان سيستيم كي ايتي مي اون بلاس يا ولدي ترى دويغا عبد الغني الهامل يعني دينا باللي ويني كي فغانا هذه حرب الفساد الا قضيه اللي لاز كان انت يعني الفو كيل سوا بروبر بور كومباتر لا كوربسيون يعني وكي ذوال لها وكي ذوال شينا هيدي نظن كي نثي ديني غير شي تربنا هيدي اما انا الهامل ولكن انت نثي دي مضبرنا كي يعني انه هني سوا ديزون كي اون بري لا ديسيزيون دو لي ليموجي دي صح انا صار مي هنا تميو تشان غارس ثورن كدوغي غير سوايا كي دينا الهامل الهامل ينادي حاجه كي حاجه كي حال اذا استقسي غاسفك الهامل اسك شينا زديغ إي قاعد يسفهم باللي أنت زديه، الراويس زديه، ثمطوطي زديه، ثواشولتي زديه، يا حبابي زديه، الشوفورين سي زديه، ذاكي يقلا أنا اسمي سمي ما نوايين أشو تقارن الكل سي أو زيان، أما تشي يهضر على تزدي كوار، يهضر وإذا قوذو يزمر يهضر كي في تزدي، يا ما أنا إيا قاتي تزديني كيما ني كيف لا. ور زميري راه غاتديسيون ايمان وول مي لا مور تعيش طرا مي لا كشينين تونان كارن با فولوار فير باسي الميساج لا ميور فاسون سي دينكارني لو ميساج توراني هنا هنا نتميو تشان كارس اتميو تشان كارس هناخد سوفورون لو كوموندمون ميليتير واكي وي هنا هنا تقول لي او اي لوت كونتر لا كوربسيون سي لوت ريالمون كونتر لا كوربسيون ما جو بوز دي كيستيون C'est des questions que je pose. Qui pourra nous renseigner sur le marché du tabac en Algérie ? Qui pourra éventuellement enquêter sur cette histoire d'un avion qui a été intercepté en Turquie
et dedans des tonnes d'or. Que c'était toutes ces histoires soient élucidées parce que je croyais qu'il y aurait beaucoup d'autres. Mais tu sais, les loups ne se mangent jamais entre eux. Les seuls qui ont été mis en train de se faire, il ne faut pas qu'on mélange les choses. L'institution militaire, le régime et le système, c'est pas simplement le système Bouteflika, c'est pas simplement le système de gouvernance. Des concepts sur lesquels on travaille, l'opposition organique, elle est en train de pervertir des concepts et de faire le jeu du régime. C'est le système politique algérien. J'entends certains parler. Ça ne concerne pas seulement les barons du pouvoir. Non, c'est le régime. C'est le système d'achat. Le système de fonctionner. Le régime d'achat. Le régime de le personnel. On va dire que c'est la base sociale du régime. Bjaoui fait partie de la base sociale du régime. Il n'est pas dans le premier cercle de décision. Mais il fait partie de la base sociale du régime, tout comme l'opposition organique, elle fait partie de la base sociale du régime, tout comme un certain nombre d'associations, elles font partie de la base sociale du régime, tout comme Sidi Saïd, qui vient de prendre la fuite, qui devrait répondre devant la justice des travailleurs de ses actes contre la valeur du travail. D'ailleurs, je pose aussi une question. Que c'est وكذا كي قارن نبغات تزدي روحتهم كيتيثا في لي بيان سي دي سي روحتهم كيتيثا في لي مارشي حداد في لا رياليزاسيون دي سي طرافو روحتهم كيتيثا في تحكوت روحتهم كيتيثا في طليبه روحتهم كيتيثا في ويحيى روحتهم كيتيثا كوا في كذا كي كوغدي تفانير كلي ذا كي نزمر انا من ومن بعد ديك تغيم روحهم كيتيثا في لا بريس روحهم كيتيثا في سي با ماشي وين ديك انا شي قرا شكيبه كي الذي شكب الجزائر يكرد الصباح ذا من تسمدي ذاك يقرا بروبليم تمورث النقد لي جورنو. ماشي كذا ماشي كذا لي جورنو، لي جورنو دون لا ماجوريتي، سي با اون إل يا دي جورناليست انديبوندون، مي با دو جورنو انديبوندون في تمورث النقد، ديجا إلي تيان بار لارجون لا نيب، ناثر كلاس، لوي إل فو جوست stigmatiser les journalistes indépendants. Et les journalistes indépendants sont les enfants du peuple. Depuis quand la presse, elle peut basculer en opinion, l'opinion des Algériens, n'a à voir l'influence sur les décisions politiques de notre pays. Oui, mais vous voyez, Chekib, il y a un peu de choses. Adnou Ghal, Saïd Arghourek, je ne sais pas si vous Adnou Ghal, il y a un nom de Chekib Khalil, il y a un nom de ذي لافيرا جين سايبام ذي المحاكمه كيك ضران ذي ثمورث الطليان تصيدي قارن باللي يزمى الحال على التهكين باش هذه لي ان كونديدا ايفونتويال لي زيليكسيون في فرينا كيدي تسن 2019 حتينا كذا شو القرايه ينيك في الحاله كي خاصه كان نوالم كي دو غالي ثاكي راهي كي زون ايسيي دو بلونشير ذي الزوايا ذي التصدي في مناضي النظام و ادنيني بلي سميسي لا لا يفقد ذي لابريس الوقت الني مثل لا فيراكي سي ديكلونشي لا فيراكي نصايبان بلي اللي تي امبليكي اوسي ولاد انت الحاجه غادي يبان العامه وزميرة غادي اللي افوس كي يقول خير من نهار كي عرفت دي بود زعما مس الجاوي غادي نتكلم في ثلاثه دري من كان كاكين اللي دوفوني كورومبين واحد سيفان باللي اللي باللي لا وين اللي ساكن لا ومنع لا وين يسلحوا تاخذ هذه تاكي زرام اسمو سنا من لافيرا كيتو راه شوغار اسم شكيب خليلو ديف كنارا اسم شكاكي هات باش كنا ما كيش دنا غير لا شوف فلان داخل انتم مو فاسيليتو فلان داخل برا باش كنا عطي ده كنا هات
comme solution au chaos. Vraiment, l'agenda politique, le système algérien, comment assurer leurs arrières, parce que nous avons utilisé la salle. Vraiment, nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous c'est le système politique algérien qui est à l'origine de tous ces maux. Il a démocratisé la corruption. Est-ce pour ça qu'il reste un mec, c'est un phénomène de société, il y aurait même une tête de grudier. C'est un mec qui a le pouvoir, qui est corrompu, corrupteur, un mec qui aura pu le réussir, il se dit, il y a un risque, il y a des harlèques, un blanc à la voyager, vers un petit carré, soit les macolines, les barons, au Sénégien, l'Akfarang, l'ennemi de Wouchita, là, ouah, et ça me l'a fait, n'a pas qu'on se بيعرف يخوان اشتاقين يتقنط باللي فخر فرصت سوزن تموت يعني يتغيوانين جرى يعني الجزائريين وذكو يعني يخدمناك لي زافير اشتاقين كنت باش تقنط باللي باللي اونز ميرالا ان النار يعني كونتر لا كوربسيون ما ولا لا un changement radical du système politique algérien. On se mirera à délire des enquêtes, que ce soit le Parlement, à des enquêtes indépendantes, Moussaïd aura une justice indépendante. Moussaïd aura une justice indépendante, Moussaïd aura un gouvernement légitime. Moussaïd aura un gouvernement légitime s'il n'y a pas de pouvoir qui est entre les mains du peuple. C'est qu'il faut dire que merci de bien vécérer يوجينا هذه فكت لنا مدام مازال الدولة هنايا ندابو يا جام تبطلي ما خراب يحقق ميزانية يحقرن يعني إذا من الشهداء يعني يقبلنا سموتاكي باش كنا دراوي تمون النار السفوسان كان هاس باش ما نزمر هذه اللي وفيرا ميوكن يعني انسنقف كونستان انستخار يعني ازوران بين فوق غيصون الونستاكي في لقاء هذا لي باتريوت الجزائريه عند ملان في لقاء هذا النغران طيغرسن في لقاء فغن ذات اوداب ويجي في لقاء زلين بسطا زاين نعيام في لقاء روحن روحن سلويس مي انستاكي كل شيء بالحاجه هاتي كوارن والسنه يعني الوقت هاكي من كنا نسعى سير ماكي بس انا يعني انا ما كنتش والي من هنا كي سيا وسيا يتمناطين انتموت لي سانديكا لي ريتريتي دو لارمي يعني ويجي المواطن الى مزين يتمورا عند ملان يعني ويجي من هنا يقول كل شيء ما احنا يعني كون اون رسام توت سي لوت لا اون بو استيري طريبيا كما كنا غمس كما كنا مس حسن موسي ان شاء الله هاتي دي لا كومونيكاسيون خير اي تسلف وي طريبيا اون فوز اونتون طريبيا يعطيك الصحه حسن ما سمحنا يعني لا كومونيكاسيون اللي تي ان بو لا ريزو بالك اللي تي موفي فغير كان تكمل يعني القرايينيك بارابور يعني السيستيم نسونا ترا كم يعني يوغال انت من زمان دنيني السونتر دو لا كوربسيون اون الجي effectivement je suis venu à Nassar c'est que parce que les milliards de dollars c'est là-bas qui tourne c'est son attrait c'est le pétrole vous savez qu'on exporte ça gagne le 35 36 37 milliards de dollars en exporté. Alors on pose la question à nos dirigeants, en effet, les 37 milliards de dollars en. Ils viennent de la wilaya de Ouargla, ils viennent de Hassim Saoud. Pourquoi les gens de Ouargla souffrent aujourd'hui? Pourquoi ils sortent manifester? Qui fait chier? La haine, ça, c'est d'avoir un snig, la nif, n'est-ce pas une misérie? Pour faire profiter des souffrés qu'on sort? Un club de lapins de votre côté? C'est malheureux. Oui, son attaque réactionnelle, c'est que normalement, est une privilégiée. Il appartient à nous tous, au peuple algérien, de prendre conscience de l'importance de cette boîte qui est son attaque. On a raté les réformes, c'est vrai. Le pouvoir n'a pas fait ce qu'il fallait faire. Et les bilans, c'est d'échec depuis des années. Ah, échec sur échec. Pourquoi son attaque est chimie du pétrole? On ne peut pas faire autre chose. De quelle continuité on nous parle, Nassar?
Je paye juste du coca-lame comme ça parce que il y a tellement de problèmes. Moi, je n'en sais plus de quoi parler. Il n'y a que des problèmes. C'est l'acteur principal du scénario du film. Du film Les pots de Vega avec la Saïpel. Aujourd'hui, on l'a écarté. Pourquoi on l'a écarté? Pourquoi on ne parle plus Cheikh Khalil? Parce qu'il y a des intérêts à son attraque. Parce que les États-Unis d'Amérique, l'Italie, ont offert à la Rome, ils ont offert le parti de son attraque. Parce que le pouvoir algérien est permissif. Ce qu'il a été comme ça, ok, facilitez-moi la chose pour le cinquième mandat again, et peut-être pour le sixième, dans le septième. Prenez ce que vous voulez. Son attraque est à vous. Si c'est malheureux de le dire, mais c'est une vérité à ma fin. C'est tout cela qu'il y a lieu de soulever. Rodi Gakhan, ça m'a pris sur lui, d'ailleurs, parce que c'est mis d'amour de nous. Son attraque est à ce qui est nous. Je ne comprends pas comment on a des milliardaires à ce qui est nous. Même si vous regardez un Hebed qui a commencé tout petit, subitement il se retrouve avec une fortune colossale. Hormis Robert, probablement qui a travaillé, et encore, je ne sais pas, je ne connais pas son histoire. Je ne comprends pas, c'est que Zemr a commencé par le président de la République, Bouteflika lui-même, M. Zemr, ils seront un milliard de dollars dans un compte. C'est impossible. Les calculs qui ont jusqu'à son salaire, qui est le plus haut poste de la République, la magistrature suprême, le poste de président de la République, jusqu'à son salaire, qui est 100 000 dollars par année, 200 000 dollars par année, je suis d'accord. Comment c'est un calcul pour les 5 mandats, il n'y a pas de Zemr dit ça. Comment se dit-il que c'est un homme de 2 milliards de dollars, 3 milliards de dollars, 4 milliards de dollars, et dire qu'il est devenu le Richard Seguin parce qu'il a été Wally dans 8 wilayas différentes, il a été Wally pour faire Wallou. Il n'a absolument rien fait ce jour-là. Il s'est enrichi. C'est vrai qu'il s'est enrichi. Posons-nous la question de savoir comment Macher a acheté un terrain avec les sablés à Nassar. S'il n'y avait pas la complicité de ce jour-là. Posons-nous la question de savoir, M. Mouzour, il y aura un appartement sur comment il s'appelle, le boucher, Kamel Boucher. Oui, c'est des réalités qu'on cache, qu'on ne veut pas dévoiler. C'est là la conscience. On appelle le peuple à être conscient. On appelle le peuple à s'unir. On appelle le peuple à innover, à trouver des solutions plus généreuses à Zéboué. Il y aura un Kakasegui, il y aura tout le temps. ثاني مرتك أحسن أجمع يعطيك صحة أقدي نرثي مثل الذي كذا نرثي ثاد ولت بوساقي مسم قران الخضار طري ربي دموذي يعني دقيقة كلمة ولا شو غيليف يعني كتيني أمي خرست واليض سيرتو كونوي دي موفمو يعني موسوياقي المواطنة ونظرا باللي بلاك زعما الحالة اللي ثفرانت وذي لي هذه لان سانكيام موندا كومو يعني فير فاز نهني رد هدرن يعني افسوس لو سلوغون دو لونتي كوريبسيون يقلان ثورة قالوا قال يكشم من النار كان ديال الفساد مي لا رياليتي لي اوتر الجيري لي اون تران دو يعني دو بالك دو سومبري اي ميم ان تولي الكارثات يقلان دي تاكريك تي سيغما يعني الى يوم وغير كان مام الى سانكيا موندا انا غير نشوف سانكيا موندا الفلوغون اسمي وانا بخير من كونت لا كوريت انا غير نيفان اني كلاكان اسمو سانكيا C'est une opération Mikinessa, c'est une opération Balliès par le haut. Et là, il faudrait un changement radical du système politique. Nous, on venait là, avec un Einstein à Diès, sous Gdoud. Einstein à Diès, mais du Rallowal et Gdoud, Bazoud, Canary et Linsifret, Mathilde Hadjan Nevan. Nous, on est un système, il est dans son agenda, le commun, alors dans l'agenda du peuple algérien. D'Einstein, Walden et Yannin Idehid, nous nous sommes à Panen, à l'Occident du Djabi. صحيت أمس مقران الخضر يعطيك الصحة ثر ميرثيك دقيقة كان دينا عنيك سعيد أجمع أولا نقارو برابور يعني توسكا يتدي ضرب اللي كثو خرضا تي كركاس تي موركاس تكات ذو ذافو ياقي ستادير بشك نيناتي ذو ذافو إيا قاتي ثيو يض ذو غوذو ياقي تسام زوارو ثنغاتي يض ميسيو غوذو تي سناين نزرى باللي أخرن ثمنن تتمورث أخرن إذلس تمورث أخرن أمزرو تمورث أخرن إذري من تمورث يا معنى وزميرنا لان هذا أخرن سقويا وننا أحمل تمورث وكذا قذي ما أخرن
وزميرنا راه غا ذاخورن سكويا وننغ احمل تموت. يعطيك الصحة السعيد دايما صحة تفاول اكيد النيرن واكيد اول انقرو تدولت بوساكي وزميرنا راه ذاخورن احمل تموت سكول النغم كي دينا مثلا سعيد اكنين. اشكرك مثلا سعيد اكنين اكيد البلاطو مثلا غم قران الخضار كي ناقص السكايب سي الجزائر مس حسن موسي كي ناقص كندا يعطيكم الصحة عند مثلا مكون وين تمني غاون الخير لهنا السلام عليكم ورحمة الله ثان ميرثنو.